Kiedy miałem jakieś 10 lat, mój ojciec przyniósł do domu bezdomnego kota. Nazwaliśmy go Domino, bo miał na pysku białe i czarne kropki. Był naprawdę kochanym zwierzakiem, ale przy tym jakimś wybrakowanym. Kiedy mruczał, z pyska leciała mu piana, nie potrafił biec w linii prostej oraz nigdy nie nauczył się, jak korzystać z kuwety. Domino nie był naszym jedynym kotem. Było ich więcej, dokładnie 17. Wszystkie koty syrały do jednej kuwety, którą rodzice kazali mi sprzątać. Codziennie, przez 10 lat. Moje dzieciństwo było jak Alcatraz z kociego gówna. Zabraliśmy je ze sobą, kiedy przeprowadziliśmy się z Kalifornii do Idaho. Wujek zgodził się je przewieźć kilka dni po naszej przeprowadzce. Wszystkie 17 przez 1300 mil. Po 30 godzinach jazdy był już pod naszym domem. Wypuścił koty i odjechał bez pożegnania. Lubiłem sobie wyobrażać, że wujek odjechał tak nagle, ponieważ nasze koty wskazały mu położenie starożytnego kociego skarbu, strzeżonego przez strasznego kotosmoka, którego wujek zmiótł z powierzchni ziemi. Za swoje zasługi do końca swoich dni będzie się pławić w złocie i chwale. To nie jest prawda, ale właśnie tak lubiłem o nim myśleć. Pierwsze miesiące w Idaho były trudne. W ciągu pół roku połowa kotów zniknęła gdzieś w lesie i już nigdy ich nie widziałem. Prawdopodobnie zostały zjedzone przez kojoty, ale ja lubiłem sobie wyobrażać, że przeżyły i założyły kocią kolonię. Miały mnóstwo kociąt, zaprowadziły dyscyplinę. Narodził się suwerenny naród. Naród, który wciąż kontroluje północną część stanu Idaho. To nie jest prawda, ale właśnie tak lubię je pamiętać. Ale nie Domino. On nigdy nie oddalał się od domu. Kochaliśmy go, jednak był to typ zwierzaka, którego lepiej kochać na odległość. Domino stoi przy oknie, wpuścimy go? Nie teraz, jest zaśnieniony. Była 3 w nocy 8 stycznia 1993 roku, kiedy obudził mnie mój brat. Krzyknął coś i wybiegł z pokoju. W pokoju było pełno dymu. Brat zwykle wstawał wcześniej i rozpalał w piecu, więc zadymienie nie wzbudziło moich podejrzeń. Ubrałem się, poszedłem do łazienki i zacząłem myć zęby. Przerwałem szczotkowanie, kiedy zobaczyłem coś dziwnego. Pod sufitu leciały rozżarzone węgielki. W tym momencie wpadł brat i krzyknął: „Czemu myjesz zęby, idioto? Dom się pali!” I tak było. Moja siostra pierwsza zauważyła ogień. Obudził ją odgłos płomieni szalejących za drzwiami jej pokoju. Biegła od pokoju do pokoju, budząc wszystkich. „Pali się!” Łącznie z moim bratem, który z kolei obudził mnie. „Pali się! Podaj dalej!” Dom miał 2 piętra, a pożar rozpoczął się od kominka na parterze. Zebraliśmy się na dole, założyliśmy buty i koce i wybiegliśmy na zewnątrz po zaśnieżonej ścieżce, która biegła wokół domu. Mama została na górze i wezwała straż pożarną. Dym utrudniał oddychanie, więc otworzyła okno, by przewietrzyć pomieszczenie. Przez nagłą zmianę ciśnienia wysadziło wszystkie okna. Wszyscy pod domem musieli zanurkować w śniegu, żeby uniknąć oberwania kulą ognia unoszącą ze sobą sadzę i kawałki szkła. Chociaż eksplozje są raczej czymś złym, to fajnie, że mogę dodać unik przed ognistą kulą zniszczenia do listy moich życiowych osiągnięć. Na szczęście mamie nic się nie stało. Teraz doszły jeszcze wybuchy. 10 minut po tym, jak opuściliśmy dom, drugie piętro zawaliło się na pierwsze, a pierwsze na parter, zamieniając budynek w jedną wielką pochodnię. Kiedy przyjechała straż, nie było już czego ratować. Schowaliśmy się więc w naszym samochodzie i patrzyliśmy. Dom płonął przez 3 dni. Od inspektora dowiedzieliśmy się potem, że przyczyną pożaru była niedrożność komina. Jestem dozgonnie wdzięczny mojej siostrze za to, że się wtedy obudziła i dzięki temu historia naszej rodziny nie dobiegła końca tamtej nocy. Jednak historia naszych kotów dobiegła końca. Ponieważ był środek zimy, wszystkie koty spały w środku i z pożaru nie ocalał ani jeden. Ale ja lubiłem wyobrażać sobie, że zginęły w walce, broniąc naszego domu przed inwazją kociej kolonii. Kolonia wpadła w gniew na wieść, że kotosmoka pokonał człowiek, a nie kot. Wywiązała się bitwa, a nasz dom padł. To nie jest prawda. Tak naprawdę wszystkie koty zginęły w pożarze, ale właśnie tak lubię je pamiętać. Rysuję w wyobraźni fikcyjne obrazy. Czasem, żeby się z czymś pogodzić, czasem, żeby od czegoś uciec, a czasem tylko dlatego, że myślenie o totalnych głupotach czyni mnie szczęśliwszym. Ale fikcja nie zawsze jest potrzebna. Czasem w prawdziwym życiu też zdarzają się szczęśliwe zakończenia. Następnego dnia wybrałem się na pokorzelisko, by zobaczyć to, co jeszcze do niedawna było naszym domem. Pomyślałem o kotach i zacząłem płakać. Lecz wkrótce mój szlok zakłócił dziwny odgłos. Coś, co brzmiało zupełnie jak Domino. Do Idaho przyjechaliśmy z 17 kotami. Natura
Drapieżniki i płomienie zabiły 16 z nich, ale nie domino, nie tego wybrakowanego. Tego dnia nauczyłem się czegoś bardzo ważnego. Dziękuj losowi za to, co masz, nawet jeśli jest to upośledzony umysłowo kot. Chodź stary. Koniec.